Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derajat kewalian Al-Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid tidak diragukan lagi. Kewaliannya telah mencapai tingkatan kutub, yakni pemimpin dan pemuka bagi para aulia di masanya. Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman As-Segaf pernah berkata bahwa Habib Soleh adalah orang yang doanya selalu terkabul dan orang yang sangat dicintai dan disegani. Dari banyak referensi tentang karamah beliau, di sini kami mengambil kisahnya dari manaqib Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid yang ditulis oleh Sohibul Fadilah Sayyidi Al-Habib Muhammad Rafiq Al-Kaf. Dalam manaqib tersebut dikisahkan beberapa karamah dan perjalanan dakwah Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid. Habib Soleh lahir di Korbah Bakarman, Wadi Ahmad, sebuah desa di Hadramaut, Yaman, pada tahun 1313 Hijriah. Ayah beliau adalah Habib Muhsin bin Ahmad Al-Hamid, terkenal dengan sebutan Al-Bakri Al-Hamid, ulama yang sangat dihormati. Ibundanya seorang wanita solehah yang bernama Aisyah, dari keluarga Al-Abud Ba'umar, dari Masyayikh Al-Amudi. Beliau mempelajari Al-Quran dari seorang guru bernama Syekh Sa'id Bamudij di Wadi Ahmad. Sedangkan ilmu fikih dan tasawuf beliau pelajari dari ayahnya Al-Habib Muhsin bin Ahmad Al-Hamid. Pada usia 26 tahun, bertepatan tahun 1921 Masehi, Habib Soleh meninggalkan Hadramaut dan hijrah ke Indonesia ditemani Syekh Fadli Soleh Salim bin Ahmad Asy-Syakiri. Setibanya di Indonesia, beliau singgah di Jakarta beberapa hari. Mendengar kedatangan Habib Soleh, sepupu beliau Habib Muhsin bin Abdullah Al-Hamid meminta Habib Soleh untuk tinggal sementara di kediamannya di kota Lumajang. Setelah menetap beberapa hari, beliau pindah ke Tanggul, Jember, Jawa Timur, dan akhirnya menetap di Tanggul hingga akhir hayat beliau. Sebelum memulai dakwahnya di Jember, Habib Soleh pernah mengasingkan diri lebih dari 3 tahun. Beliau berkhalwat dengan membaca Al-Quran, berselawat dan berzikir. Guru besarnya, Al-Imam Al-Qutub Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf mengajak beliau keluar dari khalwatnya, lalu meminta Habib Soleh datang ke kediamannya di kota Gresik. Sesampainya di rumah Habib Abu Bakar, Habib Soleh mendapat mandat dan ijazah dengan memakaikan jubah imamah dan sorban hijau dari gurunya sebagai pertanda kewalian kutub yang akan diembannya. Setelah itu, Habib Soleh mendapat isyarat untuk datang ke Mekah dan Madinah. Usai berziarah ke makam Nabi Muhammad SAW, beliau kembali ke Indonesia untuk berdakwah. Dakwah Habib Soleh diawalinya dengan membangun musala di tempat kediamannya. Habib Soleh mengisinya dengan sholat berjamaah dan menghidupkan Quran antara maghrib dan isya. Beliau juga memberi tausiah dan pengajian yang membahas tentang seputar ilmu syariat dan ilmu fikih. Setiap selesai sholat asar, beliau membacakan kitab An-Nasyihut Diniyah karangan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad yang diuraikannya ke dalam bahasa keseharian masyarakat sekitar, yakni bahasa Madura. Beberapa tahun kemudian, beliau mendapat hadiah sebidang tanah dari seorang muhibbin ataupun orang yang mencintai anak cucu keturunan Rasulullah SAW, yakni Haji Abdul Rashid. Di atas tanah inilah beliau membangun masjid yang diberi nama Masjid Riyadus Shalihin dan kemudian mewakafkannya. Dakwah dan kegiatan keagamaan pun kian hidup setelah masjid ini berdiri.